Hoffech chi gael help i ysgrifennu eich CV? Dyma 3 awgrym gwych gan staff gyrfaoedd arbenigol Cymru'n gweithio. 1. Meddyliwch am yr hyn y mae'r cyflogwr yn ei ddisgwyl a'r hyn y gallwch chi ei gynnig i'r swydd. Ysgrifennwch eich atebion a defnyddiwch hyn fel sail i addasu eich CV ar gyfer swyddi gwahanol. 2. Mae cyflogwyr yn awyddus i glywed am eich diddordebau a'ch profiadau. Cofiwch gynnwys hyn i roi gwell syniad iddyn nhw am eich personoliaeth. Bydd hynny'n dangos pam y byddech yn addas ar gyfer ei tîm. 3. Ceisiwch osgoi datganiadau cyffredinol fel rwy'n gallu gweithio mewn tîm ac rwy'n gallu cymryd cyfrifoldeb. Yn lle hynny, defnyddiwch enghreifftiau penodol i ddangos sut y gallwch weithio mewn tîm a chymryd cyfrifoldeb, a sicrhau ei bod yn berthnasol i'r swydd dan sylw bob tro. Siaradwch â chynghorydd gyrfa neu anogwr cyflogadwyedd Cymru'n gweithio i gael mwy o gyngor a chyfarwyddyd ar ysgrifennu CV, ffurflennu cais a datganiadau personol. Chwiliwch am cyngor ynglŷn â gwaith Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth.